Ke i nai teng cing zel ta hi manin ah Topa maipha zong ni. Ke worship ding teng kahto lel vo le, ka nung vuah, ka nung ang ding din den vo. Tuni Topa Jesu thawhkik ni mah tawh phawkna dawn thei lai hi manin ah nakpi takin lungdam hang. Mi tampi tak i Pasiante a si hangin thokik lo a, ei i biak i Topa Pasian Jesu Khazih i biakna, a thawhkikna, midangte a thokik ta kei leh leitung vantung a bawl a piangsak Pasian Tapa thawhkik ni phawkna i bawlna, i hamphatna tua, i hamphatna i theih ding cih zong a kipulak hi ni. Khai, Lai Siangtho tengah hong so unla, i vekpi in dingin ah sim ni in ah, tua khit ciang hun apna nei ning in ah, tua khit ciang ah worship-te a ap hi ni mah tawh. I mu kim hia? Matthai a lian 28 panin ah, a lian 28 a neu 1 panin ah 9 ciang maw? Khat, nih, thum. Sabbath ni khit Nipi ni zingsang khua hong vak kuan ciangin Magdala khuami Mary le a dang Mary a va pai uh hi. A tungah a tu hi. Amah a mel khuaphelep tawh kibang a, a puan zong vuk bangin a pak hi. Khancingte in kihta lua uh ahih manin lingin a si bup uh hi. Ahi zongin tua vantungmi in numeite kiangah, "Lau kei un, singlamteh tungah a kithat Jesu a zong na hih lam uh ka thei hi. Lai-ah amah om nawn lo hi. A gensa bangin thokik khinta hi. Hong pai unla, amah kisialna mun hong en un. Tu-in manlang takin va ciah unla, a nungzuite kiangah, 'Sihna panin Jesu tho, Galilee gam note mai-ah a pai ding hi. Tua lai-ah amah na mu ding uh hi,' ci-in va gen un. Hih ka hong gen thute hoihtakin ciamteh un," a ci hi. Tua ahih manin numeite zong lau kawm nuam kawm nungzuite kiangah hih thu a pai uh hi. Jesu in lampi-ah tua numeite na dawntuahin, "Lungnuam un," ci-in a na hopih hi. Numeite in zong Jesu a khe-ah lenin a bia uh hi. Enna hun apna nei ni. Itna, hehpihna, sianthona tawh a kidim kong biak uh Topa, tuni nangmah biakpiakna hong neisak thei-in na maipha hong zongsak thei lai na hih manin nuamin na min siangtho kong phat uh hi. Hih munah nangmah biakpiakna hong kihel mimal kim ahi zong, online pana hong en pawlpi mite ahi zong a tuamtuam, Topa, pawl online pana hong en khempeuh zong Topa, nangma min tawh Topa, nangma thawhkik ni thupha ngahnate nen nangma sungah zungthuk khakna ka neih zawh ngiat nadingun mimal kim thupha hong pia in ci-in na hehpihna kong ngen uh hi. Lungdam ung Topa, tuni te a kipat pah lai a tawpna dong nawngkainate om het lo-in ah Topa, a neu pen pan a lian pen dong na Kha Siangtho in nong ompih a nong kalsuanpih ding awtin, muan dang suan dang nei lo ka Topa Jesu Khrih min siangtho suangin ka hun ka vai teng khempeuh kong ki-ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le, worship-te a ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni ama itna hangin ah eite tang dingin ah hong si-in, sihna in len zo lo ah a thokik i Topa Jesu, amah bia khawm thei ding le pahtawi khawm thei dingin ah biakbuk siangtho sungah cidam taka hong puak biak Pasian minthang tawntung ta hen. Tuni in ah hih lai-ah puan kang zihziah tawh maw taw, khat le khat i ki-et ciangin ah etlawm mahmah hi ve. Ka mitkha bang mu ka hiam cih leh, vantung gamah i tun ciangah maw taw, i vekah kang zihziah ding cih ciangah lungdam huai lua maw? Pasian hong itnate i lungsimah ngaihsun kawmin ah hing kik zo cih la tawh Topa phat khawm ni maw? Tua mah in ah, a masa in ah Happy Easter Sunday ci-in ah khat le khat kinohset phot ni guai. Happy Easter, Happy Easter Sunday. Sihna in len zo lo a, a hing kik tua Topa i lungsim takpi tawh phat khawm ni maw? Hing kik zo, hing kik zo, Halleluiah, hing kik zo, hing kik zo, hing kik zo, hing kik zo, Halleluiah, hing kik zo. Thanthuk sung na nungin kei Honpa Jesu, a ni tun ding ngak hi, kei ko Jesu. Than sung pai thung thung lo zo, bang lianpi tawh ka ne zo ko zo. Pasian ahi. Midangte pasiante bangin a si Pasian i bia, a bia hi lo hang a, a nungta, a hingkik, sihna pana a hingkik Pasian a bia ahih manin, tuni-in i thaneih zahzah tawh tua Topa min phat khawm lai ni maw? Topa min. Mihingte tungah thunei Topa, nangmah kong pahtawi hi. Jesu, nangmah na lian bek hi Topa. Tuni-in ka nuntaknate uh, Topa, nangmah hong lianpelsak hi ta. Hih ni a dingin ka nuntaknate nangmah thupha. Ka tawntung ka kei hong tonpih hi, hong lia hong dal hi. Tawntung Pasian kei sung nungta hi. A bang etna tawh kei hong tuam hi, Topa lian bek hi. Halleluiah. Happy Easter Sunday. Piancil 14, a neu 18 panin ah 20 ciang. And Melchizedek, the king of Salem and a priest of God Most High, brought Abraham some bread and wine. Melchizedek blessed Abraham with his blessings. Blessed be Abraham by God Most High, creator heaven and earth. And blessed be God Most High, who has defeated your enemies for you. And Abraham gave Melchizedek a tenth of all goods he had recovered. Tuni in ah, bang hangin ah, Topa kiangah seh sawm saw seh khat ahi zongin ah, sumpite ahi zongin ah, bang hangah kikeng hiam cih leh, Abraham in ah gal a zawh tak ciangin ah, Melchizedek sangpenpa siampipa hong pai in ah, amah pen lenggahzu le moh pia hi ci Abraham pen. Amen. Lenggahzu le moh pia in ah, a sangpen Pasian in minthanna tang ta hen. Na galte na khut sungah hong ngap Pasian in minthanna tang ta hen ci-in ah Abraham thupha pia hi. Tua ciangin ah Abraham in ah a neihsa khempeuh sung panin ah seh sawm saw seh khat Melchizedek pia hi. Halleluiah. I gennopna thu ah tuni in ah sihna pan ah gualzawhna hong pia Pasian. Bang hangah seh sawm saw seh khat, bang hangah sum le paite, i neihsa, i thatangte Pasian a dingah pia i hi hiam cih leh, kei hell a tung ding, kei a zawngkhal ding, kei samsiat a thuakpa tuni in ah ka galpa hi Satan pen lei a kiphum zo in ah vanglian Jesu hangin ah thokik ta ka hih ciangin ah, tua Pasian tungah ka lungdamna hangin ah ka neihsa sung panin ah seh sawm saw seh khat ahi zongin ah, hih sumpite ahi zongah pia ning ci-in ah Abraham in ah kuaman sawl loin a piak thu hi. Halleluiah. Tuni in ah Topan nang hong tankhia. Tuni in ah sihna pan hinna hong piak. Tua denteh khomun ne ding hi hang. Topa i a sisan hangah i mawhna khempeuh kisawp siang a, a liamma a kibalkek a pumpi khomun hangin ah damna i ngah hi cih na lungdam sial, na lungdam sial a Topa kiangah seh sawm saw seh khat na piak teng na tavuan ahi hi. Halleluiah. Na tavuan ci nuam keng, nang thu hi. Abraham kuaman sawl lo hi. Aw sangpen Pasian in ah ka galte ka khut sungah kei hong zosak ngiat ahih teh ci-in ah Melchizedek in tua siampipa pen in ah thupha pia hi ci a ve. Tua leh tuni in ah sihna pan ah hinna i ngah theihna thupha pen kua kiang pan hong pai? Jesu kiang pan hong pai. Tua na lungdam sial in ah khutbek tawh nung khatvei ka gen in ah khutguak tawh Topa kiang kizuan lo hi ci ngiat lel hi. Tuna leuleu ah bang hangah seh sawm saw seh khatte pia a, bang hangah a hlungveite pia i hi hiam cih leh, tua sihna pan ah hong tan lenggahzu le some bread and wine ci a ve maw? Khomun le mohlum le lenggahzu Melchizedek in a pia hi ci. Tua leh khomun le a sisan le a kibalkek a pumpi hang kua hong piak a leh Jesu a ve. Tua pen i lungdam theihna tawh seh sawm saw seh khat a ngah sung khempeuh in ah pia hi ci hi. Tuni in ah seh sawm saw seh khat na piak takteh Topa in a sisan tawh hong tan a, a liamma hangin kei ka dam mawk ve leh cih telsiam ning kha in Kha Siangtho in thupha hong pia ta hen. So let's pray. Topa lungdam ung ei tuni in ah. Gualzo dinga gal a dote ka hi kei uh a, Melchizedek in ah Abraham thupha a piak mah bangin ah ka galte, na galte hong zosak na biak Pasian minthang ta hen. Na galte na khut sungah hong koih. Aw sangpenpa i minthang ta hen ci-in ah Abraham kiangah mohlum le lenggahzute a tawi tak ciangin ah Abraham in zong lungdam lua in ah a neihsa sung panin ah seh sawm saw seh khat kuaman sawl lo in ah ama i Pasian tungah a lungdam theihna lungtang ngiat tawh a piakkikna seh sawm hong kipatna ahi a. Tuni in ah ka nuntakna uh ah Topa, seh sawm saw seh khat piak ding maw cih himhim mi khon zong ahi kei a, na tungah ka lung a dam thei uh leh ka tavuan uh hi cih a thakin khatvei hong telsak in. Hong gualzosak ngiat Pasian na hih ciangin ah ka lung uh dam si e, ka Pa Pasian aw, To Jesu aw cih theihna lungtang tawh seh sawm saw seh khat a khia thu um mite hong suaksak in. Halleluiah Topa, tuni in ah kote Hell a zuan ding kim lai, vangam nong tut a, a zawngzawng a ngaungau ding, a nana ding kim lai, damna nong pia, hauhna nong pia hi. Lungkham a cimawh ding kim lai, nangmah in ah lungnopna nong pia hi. Tua teng khempeuh ka galpa uh zawh theih nading tunin thawhkik ni ka hi uh hi. Halleluiah. A minthang ta hen Topa Jesu. Halleluiah. Oh, tuni in ah Topa, hih sumpite ahi zongin ah, seh sawm sawm seh khatte ahi zongin ah, ka nuntakna uh ah nangma kiangah kong tawisial un ah, tavuan zong hi lo a, oh, pawlpi ngaina zong hi lo a, mite in ci ve e zong ci hi lo a, Lai Siangtho in ci ve e zong hi lo zaw in ah, ka nuntakna uh ah nong tatna, na sisan le na pumpi a kibalkek, nangmah in nong tatkhiatna theihsiamna lungtang ngiat tawh Abraham bangin ah biakpiakna a nei, seh sawm sawm seh khat a pia le a lute a pia tanu tapate hong suaksak in. Tuni in ah Topa, tuni in ah hong kitawikhia ka neihsate uh Topa nangmah hi a vekin ah, ka nuntakna zong nangmah hi Topa. Ka khisialna ding khat mahmah zong um kei. Ka nuntak sung uh ah nang a ding kong piak khak uh le ko mah thupha a sang ka hi uh a, a hampha ka hi uh hi Topa. Minthanna vangliatna nangman tangin Topa. Hong kem kei lecin second khat sungah a mangthang theite ka hi uh hi Topa. Hong en kei lecin meikhu banga a mangthang theite ka hi uh hi Topa. Na khempeuh nangmah in nong kepna le nong hehpihna le nong angvanna hang hi cihte telsiam in ah, na gam a ding ahih nak leh ka nuntakna bek tham lo un ah, ka neihsate bek tham lo in ah, ka bangkim uh ah ka hihna khempeuh ah nangma tungah a lungdam thei a hong pia kik thei ding thu um mite hong suaksak in. Tuni in ah hong kitawikhia Topa, nangma mai-ah biakpiakna hong luikhia u le nau khempeuh, sum le pai tawh ahi zongin, thatang tawh ahi zongin, ka gen thei lo uh, gandah tuamtuam pan ahi zongin ah hong kitawikhiate khempeuh namtui takin hong sansak in Topa. Halleluiah, na kamciam um hi. Pia un, hong kidim ding hi. Na piak uh leh thupha na sang kik ding hi cih nangma kamciam um hi Topa. Tuni in ah lungdam ngiat ung Topa. A diakdiakin ah tuni Tapidaw nuntakna sungah ka gualzawh pen ni uh ahi hi Topa aw. Hih kanah a sangzaw gualzawhna om nawn lo hi Topa aw. Aw Topa aw, ka hamsiatna khempeuh uh, ka gentheihna khempeuh uh, samsiatna khempeuh uh lei sungah kivuicip zo a, tuni in ah mi thak tawh ka suakta uh hi. A si thei nawn lo. Aw, a muat thei nawn lo. Ni khat ni teh tua pumpi teh tua kha tawh a thokik ding ka hih manin ah lungdam ko ung e Topa. Tuni in ah na tate nuntakna nong piak hi. Ko i ahi thei bangah ka lawhsate uh namtui takin hong sansak inla Topa Pasian aw. Aw Topa, tuni in ah nangma in ah a tunna khaicite po in ah Topa, gah in ah Topa, nangma vangliatna ding, nangma minthanna ding hong suaksak in. Aw, kuamah peuh i nuntakna ah Topa, a thak in ah tuni a kipan in ah hih sumpite in ah pawlpi ngaihna ahi kei a, Lai Siangtho cih hang ahi kei a, lungsim tawng panin ah nong itnate tel thei a, ka Pasian a ding ci-in ah lungnuam tak le lungdam tak tawh tuni in ah a thak in ah hih seh sawm sawm seh khat ahi zongin ah, sumpite ahi zongin ah Topa, hong tawikhia na tanu na tapa khempeuhte tungah ahi zongin, hong tawi zo nai lote tungah ahi zongin Topa, a thak in ah thupha nong piak ding lunggulhna le lungdam kohna nei in ah, To Jesu min suangin ah thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei le. Sumpi apna hong neihsak siapa Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. I bulletin sungah guang lo ka hih manun ah, tuni Topa hehpihna tawh biakinn khatvei hong kikhopcilna, biakinn a phak masak penna ahi. Tuni in ah Pa Dalno le Nu Dimpite i tanu, tuni in ah Topa tungah apna nei ding ahih manin ah hehpihna tawh, Pasian nasemte, upate, ahi zongin ah thudotpite hong pai in ah, i nget ngeina mah bangin ah hih lai nu le pa tawh zong hong pai in ah Topa tungah thungetna nei khawm ding hi hang. Mipi lam nang a phei vo maw? Hehpihna tawh. Ina nau bel a pa men na tawi phut hen om te, a nun zong tawi thei lo, ken tawi leng lem lo zaw lai thei te maw? A pa mah tawi siam pen dan hi na. Lai Siangtho mun khat sim zalzal ning ina. Tua ciangin ah thungetna nei ni in ah, i thunget khit ciangin ah, hia upate siate na zong, nu le pate na nuhset in ah, na na tu kik un cih kigen nuam hang maw? Late nambat 127, tang 3na pan tang 5na ciang sim ning. En in, tate pen Topa hong piak letsong hi a, naubu pana piangte pen thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-a a neih a tate pen galhangpa khut sunga thaltangte tawh kibang hi. Thalbawm dimin tuate a neipa in mi hampha ahi hi. Kongkhakpi ah a galte tawh a kiho uh ciangin a maizum kei ding uh hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah i nau min pen Ena Niang Man Dim. Niang Man Dim maw? Ena Niang Man Dim hi-in ah, tuni-in ah February kha 21 ni-a suak hi-in ah, tuni-in ah nu le pate amau damlohna tuamtuam hang tawh tuni-in ah hong ki-ap thei pan suak ahih manin ah, tuni-in ah pawlpi mai hih bang ki-ap tak ciangin ah hih nau tuni-in ah thuman thutak a theih nading, a nuntakna mi a phak nading, mi tungah a tun theih nadingin ah nu le pate bekin ah tavuan nei lo a, pawlpi mite, siate, upate in ah i vekpi in ah tuni-in hih lai om mi khempeuh in ah vaipuak nei hi hang cih tuni-in ah a thakin i phawk dingin ah tha kipia nuam, a kitheisak nuam hi hang. Topa tungah thungetna nei khawm ni. Vanglian Pasian, tuni na pawlpi nangmah in ah mun tuamtuam panin ah mi thak, maitang thak nong puak a, mimal nong kibehlapsak mah bangin ah leitungah thupha lian pen ahi Topa Pasian aw, sunglam pan a omsa pawlpi mite sung panin ah nau maitang thak mimal hong kibehlapsak zel. Vanglian Pasian aw, leitungah kote dingin ah muh theih thupha lak panin ah thupha lian pen ahih manin ah na tungah nakpi takin lungdamna thu kong ko uh hi. Tuni-in ah hiah Pa Dalno le Nu Dimpite tungtawn panin ah na piak tanu Ena Niang Man Dim, Topa Pasian aw, a nu sung pan a suah zawh tuni ciang dong amaute zong Topa Pasian aw, natna satna zong, hamsatna zong tampi tak om kha inteh. Hih ciang na kalsuanpih lungdam mahmah ung Topa. Mihing hong piangsak ta Pasian nangmah na hih manin ah Topa, a neu tunga kipan nangmah nong itna, nong hehpihna, thuman thutakte a theih theih nadingin ah nu le pate vaipuakte Topa hoihtakin ah nu le pate in leitung kisapna bek hi lo, khalam kisapna tawh Topa a pantah zo dingin thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah mimal khat ciat mahmah zong nangmah in ah thupha hong piaksak inla, na hoihna tawh tuamin Topa amaute hangin ah, hih nau hangin ah nangmah minthanna a kilatna, Topa Pasian aw, tuni-in ah hih tanu hangin ah nangmah in thupha hong piak, nu le pa lungkimna, lungdamna ahi dingin thupha hong piaksak ta in. Kum le nite khangto in amah bangin ah a pumpi a ciasa, a theihna, a teina, cimnate khangto in, sia le pha teng khentel theih tak ciang Jesu Khrist Honpa le Topa in ah umin sangin, thuman thutak tawh nungta to in, leitungah nuntakna hun sung, nuntakna na piak hun sung tan, sung tantan nangma minthanna ding a kizang na tanu hisak ta in. Innkuan sungah mimal khat kibehlapna tungtawnin ah, nu le pa tungtawnin zong kisapna tampi tak om ding ahih manin ah, a kisam khempeuh zong nangmah in ah hong siksak, hong guatsak ta in. Tuni-in ah hih ciang kalsuanpih, hih ciang nungtonpih mah bangin a mailam nuntakna khempeuh nangma khutkuang muanhuai sungah apin, Jesu Khrist min suangin thu ngenin na khut sungah kong ap uh hi, Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Hello, lungdam hang ei mah taw. Topa, i Topa Pasian in ah a pawlpi hun a sak ciangin ah hong behlap zel ahih manin ah a pawlpi, a phungvuh, a kem, a cing i biak Topa min i phat hi. Thuzaksakna nupite na nei uh dia? Khangnote e. Satau zite om hi le. Khai le, tuni Easter Sunday mah taw, thawhkik ni. Khuadang pana hong pai kuamah khempeuh zong i biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat hen aw. Laleih panin ah Pa Mung Lekte innkuan ahi zong mah taw, Dulham lam pan Panangte, Panangte, Panang khatte, nung deuh a Malaysia paite ci se dih ni. Ahi zongin ah, Pa Sumpite ahi zong mah taw, Pa Cin Pute ahi zongin ah, nakpi takin lungdam hang ei. Tua lo kong lawh khak loh zong om kha ding mah taw, nong phak tangtang nau hangin ah, hih mun i Topa maipha na zon nau hangin ah, na pai lam uh le na ciah lam uh kibang het lo in ah, Topa Kha Siangtho in ah hong ompih ngiat hen la, na ngimna tupnate uh hong tangtungsak ngiat hen cih thupha kipai hi hang ei. Tua le, state dang pana i theih ngei khol lo ahi Dawhuaipi ding ceca diu. A lai sai mawk peuhmah. Khatvei ding lai sin aw le. Na model kei ta vaw. Lungdam hang ei mah taw. I biak Topa Pasian thupha hong pia ngiat hen la. Charlotte na pawlpi lui ah nong kikhopna hangin ah, tutung nong paina hangin ah, hih mun ah Pasian maipha na zonna hangin ah, na ciah kik ciangin ah, Pasian in ah Sarah thupha a piak mah bangin ah, tapa tanu hong pia ngiat hen aw. Khai le, tua panin ah, zan nitak a kua teng kikhawm ahi. Nuam vua mah taw, Sia Dalte pa tang ding dih vo. Special. Lungdam mahmah hang ei, zan nitak kikhawm. Pawlkhat a kikhawm teng zong na hampha uh ngei mah taw, online pana en teng zong hampha ding um ing. Leadership tawh kisai nakpi takin gen in ah, tua mah bangin ah, pawlpi upate zong tansianzi khawng na bawlsa mong ei sia. Na kiniamkhiat mahmah ung cih dih lo dia. Khat veivei. Lungdam hang ei mah taw. I biak Topa Pasian in thupha hong pia ngiat hen aw. Sia Dalte Topa in thupha hong pia. Tuna a sawt lo in ah ciah ding in ah siamah nong tonpih kei ve uh taw mah taw. Tonpih lo. Siamah nung pai ciangin ah upna tawh la ngiat ni ei guai. Member form siamah nu tung pia ngiat ding. I biak Topa Pasian a innkuan un ah thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le, thuzaksakna ding hih laibu pen mah taw, hih a i inn mai-a laibu a kikoih khat tungah, thungetna ahi zong, lasa nuamte ahi zong, tettikhan nuamte ahi zong a kihong lo hi lo in ah, no at lo naih ciang vua. Laibu suanna at leu cin hong kisam ding maw? Hong kisam lohna dang hi lo in ah, a kihon lohna dang hi lo in ah, no at lo na hih manun ah tua a kipulak pak hi ni in ah, chairman sempeuh in ah zong, hiah pama i laibu pen mangngilh pahpah lo ding e. A sungah bangteng ki-at, bangteng thungetna kihel, kuan tettikhan nuam, kuan lasa nuam cih pen a ki-at thei kiaukiau ahih cianga, tua chairman sempeuh in ah i mangngilh het loh ding cih zong a kipulak zel hi a ngei. Tua le tukum a ZCA khawmpi pen Maryland ding mah tawh DC ding hi in ah, Maryland khawmpi, ZCA khawmpi pen i pulaksa mah bangin ah May kha bei, last maw, May kha bei ciang Minsayan kilet khan ding a, tua khit a a nung pai nuamte ci mai ni, amau le amau kalsuan ding cih khat kikupna a om hi ei maw. In i cihnopna ah Minsayan kideih baih, Minsayan i deih baihna a hang, nek le dawn a kipan in ah hia lamate Minsayan kipuak ding, hotel vai zong pawlpi in gelsak, pawlpi in hong kisik ding ahih manin ah hotel khan bangzah sap ding i hiam cihte Minsayan lo tawh piang lo ahih manin ah Minsayan zong hih dan a kong gen zelna uh hi cih mah tawh a kipulak hi ni. Lungdam mahmah ngei. Tua le Sia Khual in zong den in mah tawh piakkhiatna tong zong gen in ah lungdam, sumpi kicing taka ngapsak Sia Khual tungah zong lungdam, nau apnate siapa ahi zongin ah lungdam mahmah hi. Pa Dal Note zong nakpi takin lungdam hang ei. Pa Dal No pen tuma kha thum ciangciang bang na na sem zo lo in ah, tun zong na sem nai lo maw. A zin dimpin na sem in ah, nung in ah siate le upate ka kalsuan uh ciang, na kalsuan ung cih mah tawh nupite tawh, tua hi in ah siate le upate le nupite kalsuanna pen damna a piang hi mawk vawk guai. Kalsuan zelzel ding zong a kisam hi mai hang ei. I biak Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia hen aw. Tua panin ah upna kamciam tawh kisai biakinn step khatna kipan ta a, letmat thuna, land test mah tawh, tua ding tawh kisai in ah letmat thuna, President pu in letmat thu khin. Ei lam panin ah i upna kamciamte a tam a tawm nongmau khentatna zahzah hi. I biak Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia hen. A pahuan kim ngiat dingin Topa in thupha hong pia hen. Lungdam mahmah hang. Tua pan tuteng Good Friday a kipanin ah tuni ciang ci ni. Tua sungah a tuam vilvel in ah thupha khawng a na dawh kiaukiaute, Sia Sumte innkuan ahi a, Pa Suan, Nu Boih, Nu Nua, Nu Boihte innkuan, Pa Suante innkuan ahi zongin ah, Pa Suan Nu Liante, Pa Suan Nu Boihte ahi zong piakkhiatna mah tawh, ahi zongin ah Nu Kangte ahi zong mah tawh, amau a zesan meh a kipan a nanan neng, a niangtui neng, a moh, chui moh cih dan khawng tawh Pasian maipha na zong kiukiau thei uh ahih manin ah, i pawlpi tampi tak vai hong dawn ahih manun ah, i biak Topa Pasian a piakhia mimal kim thupha hong piaksak ngiat hen. Lungdam mahmah hang. Tua le a gim a tawl khempeuh zong mah tawh, tua zong gim mahmah hang ei. Tua le i gensa mah bangin ah, maw, bawng talpi khat kigo mawk in ah, a gim a tawl khempeuh zong i biak Topa Pasian thupha hong pia hen la, tua bawng zong neu lo ahih manin ah, mawtaw maimai in pua zo lo. Hia Palang Tungpi pate innkuan in ah, a truck uh, truck mawkmawk hi lo, a kidom tote, V8, tuate bekin a pua zo hi mah tawh, pawlpi sungah tam lo. I biak Topa Pasian in ah amau innkuan zong thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai le lungdam hang ei. Tuni zong den ciangin ah, kikhop man ciangin ah, hih panin ah pai phei ding, nek le dawn, hia i biakinn ah mah tawh, i biakinn, ei biakinn taktak munah nekna dawnna om ding. Hih mun panin ah thunget khit, thungetna siapa in hong nei ding. Thunget khit ciangin ah pai phei ding, a kilaih nuamte kilaih ding, an nek lap ding maw. Hia munah tu laitakin ah a sem a bawlte zong gim mahmah in cin ah, ei nek, ei teng i nek ding dawn ding teng mah a na bawl, a nasem uh ahih manin ah a kihelkim sepna bawlna hi a, zan ni-a a kihelkim teng ahi zongin ah a gim a tawl mimal kim i biak Topa Pasian in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Lungdam mahmah ngei. I gensa mah bangin ah zan ni zong vaimim khawng huansak in ah Nu Boih le Nu Kang zong nupi lam panin ah, Salomte tanupi zan ni hong suak vat uh ahih manin ah nakpi takin lungdam hang ei. Tua le, Topa in thupha hong pia in ah maw taw, sushi sai a nei a maw taw, business sai nei, California lama zinte, nudimte zong maw taw, inn ngakte bang bel kikhop lawh lo kei in lungleng kei dan in ah, cidam tan tung kik ahih manin ah khutbetna tawh muak dih ni guai. Tua le khualzin zong om leng kilawm vawh, Nu Mang Sente maw taw. Tuate zong khualzin ei, cidam ta paikhiat mah bangin ah cidam takin ah Charlotte leitang tun kik nading thungetna phawk ni. California lamzinte zong nasia thei mahmah in ah, i nung theithei ciang a lung uh a na leng lua dan ahi ve. A kinulnul dan uh hi. Lungdam ei, i biak Topa Pasian mimal kim Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Tua lo, thuzaksak ding veva om kei in ah, thuzaksak ding a om lo hang, thuzaksak nang saupi a nei maw taw. Siaten na mangngilh thei kiukiau na uh ciang nang gen mai ning in ah. Hong tung ding Sani ni nitak ciangin ah sermon ding Sia Khual ding maw? Tua hi in ci. Mai Nipi ni ciangin ah, hun uk ding Pa Piang Singpipa hi ding a, hanthawnna siamahnu Sumpi Ap, Sia Thawn ding maw? Khat veivei hih teng pan a i pulak loh ciangin ah, bulletin ki-en kim thei lo zel ahih manin ah cihna tawh a hong pulak hi ning ei. Lungdam hang ei, ka mangngilh khawng a om khak leh chairman pu ahi a, siate i zon a zong, siate i zon ah nong pulak nading uh cih a kipulak hi ni ei. Lungdam hang ei, tun i bulletin lam a kalsuan ni in ah, la Nu Hung le Sian Tawi maw? Nu Hung le Sian Tawite kiang te khit ciangin ah Nu Dim Buan hong zom hen la. Tua khit ciang a huam thungetna, siamahnu hi ding. Ka phawk khat, ka phawk ka mangngilh khat om ei. Sumpi pen kongkhak gei-ah hih dan a kidong nawn lo in ah kongkhak gei-ah a bung kikoih hi cih tua hong pulak pak ning. Tua la dawng nih hong kizom un la, tua khit ciangin ah siamahnu a huam thungetna hi ding. Huam thu siamahnu khit ciangin ah, Mary maw taw, Mary lasakna tua ciang hong kizom vo leh. Lungdam ei, hong pai masa dingte lasakna tawh, khutbetna tawh muak ni ei le. Halleluiah. A nungta i biak Topa Pasian in ma thawhkik ni Nipi Siangthote hong zangsak ahih manin ah, tua a nungta i biak Topa Pasian in lungzawhna, pahtawina, vangliatna le minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Jesu kei a ding cih la tawh Pasian minthanna nei nung. Ka Topa'n kei nong it a, Hello. Happy Easter. Tuni a kong sak ding la pen Hong it lua ing Jesu cih hi maw. Nuntakna uh kei sung nong guan hi. Nang hang bekbekin ka nungta hi. Ka sungtawng hong tel nang bek na hi. Ka lungtang kisai dong nong za hi. Mawhsakna nang sungah om lo hi. Itna mit tawh nong en tawntung hi. Hehpihna mit dikin nong sang hi. Dikna khut tawh kei nong dawh tawh hi. Jesu, ken nang hong it lua ing. I bang lopi mah nong it veve, nong itna thuk lua hi. Jesu, ken nang hong it lua ing. Kicing lopi mah nong it sese, nong itna lamdang si. Ken cim thei keng, sak cim thei keng, kei nong itna. Nuntakna uh kei sung nong guan hi. Nang hang bekbekin ka nungta hi. Lungdam mahmah i mete, Topa min phatna la a sa. Hiah Nu Hung le Sian Tawite ahi zongin ah, Nu Dim Buahte Topan thupha hong piaksak henla, ama minthan nadingin ah hong zatsak semsem ta hen. Ken thungetna hong nei ning. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh kidimin ka nisim nuntakna hong it a hong cingkem makaih tawntung a nungta Topa, na tungah lungdam ung. Sihna in lencip zo loin gualzawhna tawh na thawhkik ni, Nipi ni siangtho sungah Topa, na tate mimal hizah nong kaihkhop manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Vanglian Pasian, a nai a gamla pana hong pai kikhawm thu-um mi mimal kim khat ciat tungah nangmah kiang pana hong pai lungnop tawldamna thupha kicing ta hen. Topa, dam lo na tate damna tawh lamzuansak inla, lungkham singim Topa, thanem thazawngkhal na tate lungnop tawldamna vanzanna tawh lamzuan kiksak ta in. A diakdiakin state dang pana hong kikhawm Topa, Nu Huaipi thupha hong piaksak in, ama mabanah lawhcinna thupha hong piaksak ta in. Vanglian Topa, tua bek tham loin khuadang panin kikhawm hih lai-ah Topa Pasian aw, na tate mimal kim khat ciat tawh hong umkhawm inla, Sia William Dalte pa ta ahi zongin Topa, amaute a lunggulh uh thupha tawh in lamzuan kiksak ta in. Pawlpi mite Topa Pasian aw, mun tuamtuamah kikhen ung. Topa, khuadang panin kikhawm, gamlapi pek pana hong kikhawm na tate, Pa Mung Lekte innkuan ahi zongin Topa Pasian, tua bek tham loin Topa, Deihcingte unau ahi zongin Topa, Panangte, Suante ahi zongin Topa Pasian aw, aw Topa, Pa Cinpute innkuan ahi zongin Topa Pasian, Pa Sumpite innkuan ahi zong nangman thupha hong piaksak inla, amaute zong a sepna bawlnate vua lawhcinna gualzawhna thupha hong piaksak inla, aw Topa, mailam hun ah hih ci bang hun hoih hun manphate a ngah kik zel dingin kamna ciat vua nangman kem ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin a mina kong lawh theih loh zong pawlkhat um kha ding ka hih manun Topa Pasian, nangman thupha hong piaksak ta in. Topa aw, damlohnate hangin kikhawm zo lote zong phawk ung. Topa Pasian, nangman amaute omna ciat hong kepsak inla, a diakdiakin Topa, Nu Nemno nausiatna hangin kikhawm zo lo ahih manin nangman nong vehsakin damna thupha hong piaksak ta in. Damlote khempeuh omna ciat vua nangma vangliatna khutte ngaksakin damna thupha hong piaksak ta in. Khualzinna panin cidam taka in lamzuan, aw Topa Pasian aw, Nu Dim le Vung Boihte hangin lungdam ung, tawldamna thupha hong piaksak ta in. Khualzin Topa Pasian aw, na tate dingin thu ngen ung. Topa Pasian, Kawlgam zin ka sanggampa uh Topa, CN Khai omna nangman kepsak inla, lamzang takin Topa, cidamtan Kawlgam tungin, Kawlgam ah Topa Pasian aw, na piaksa thupha a zi tawh hunte nuamtakin zang thei a, Topa, cidamtakin Sialot leitang tun kik dong thupha hong piaksak ta in. Pa Suante, Nu Mang Sente innkuan Florida lamah khualzin uh hi, nangman kepsak in. Topa Pasian aw, a mina kong lawh theih loh khualzin pawlkhat um ding ka hih manun kamna ciat vua hong kem inla, cidamin a kimu kik dingin thupha hong pia ta in. Vanglian Topa Pasian, tua bek tham loin Topa aw, pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dong Topa, nangman thupha nong pia a, tukum 2026 thawhkik nite dawn thei-in cidamna nong piak manin na tungah ka lung uh dam. Topa, hih thawhkik hun sungah Topa Pasian, ka nek ka dawn ding uh a sem a bawl Satawi committee-te hi taleh, itna tawh Topa Pasian aw, a sem kipiakhiate hi taleh, Topa Pasian, nangmah in thupha tawh nong dipkiksak ta in. Vanglian Topa, hihte hangin a innkuan sung vuah, a mimal nuntakna Pasian, na tungah lungdam ung. Pa aw, tu laitakin pawlpi sungah Topa, ka kitangsap penpen uh nangman thei teh. Nangma khut sungah ngap ung, vanglian Pasian, biakinnpi kisam ung. Na min phatna Nuamtakin Topa Pasian aw, na min phatin pahtawi-in kam theih nangun biakinnpi lunggulhin kam laitakun Topa Pasian aw, general contractor-te tawh Topa vai khempeuh gualzo-in a sawl loin Topa kipan thei dingin nangman thupha hong pia ta in. Kong it uh vanglian Topa, sep theih loh a nei lo Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam hi. Topa Pasian, pawlpi sungah leitung pilna sin na tate, nangmah thu nungta sin na tate, mucu panin Topa high school, college, university dongah pilna cimna thupha hong piaksak ta in. Topa, maikal sungah zong sang pawlkhat in ahih leh spring break sang khak ding ahih manin ka tate uh nangman kepsak kim ta in. Amna ciat vuah siat theihna namcinte tawh kipelhsak ta in. Vanglian Topa, na tungah ka lung uh dam. Ka nuntakna uh ni khat khit ni khat kem, thupha khat nungah thupha khat pia Pasian, na tungah ka lung uh dam. Tuni biakpiakna hun sungah, tuni hih hun tan ciang dong kalsuanpih Pasian na hih manin na tungah ka lung uh dam a, ka neih lai uh nangma kammal tawh hanthotna hi taleh, na min phatna lasakna dingte hi taleh, Topa Pasian aw, Topa aw, nekna dingte hi taleh, Topa hun gelna khat simah Topa nangman ngumpin la thupha hong pia lai ta in. Hih ciang makaih a thupha hong pia hong tonpih Pasian, na tungah lungdam ko in. Jesu Khazih min siangtho suangin na hehpihna kong ngen uh hi a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Khai le Pasian min phatna la, sanggamnu Mary khutpetna tawh muak ziahziah nei le guai. Lungdam hang ei mataw. La na siam thei mawk uh cei, pawlpi mite. Mary ahi a, siamah nu ahi zongin ah, siamah nu zong mataw, huam thungetnate ahi a, Mary lasaknate zong i biak Topa Pasian thupha hong piaksak ngiat ta hen. Mary zong la siam, music zong ngai ei mataw. Nu Nuam zong Mary pattah siam ci, biak Topa Pasian thupha hong pia hen o. Nang ho la sa thei mah nei a le. Lungdam hang ei. Khai le tun sangpi in kikhawm ngel hi ci veng aw. Galkap pa ding diu. Koi a na om hi? Aw, hia nung penpen a khutbetna tawh muak sin vak vai. Salom ten galkap hau pianpian ta hang ei. Bangzah nei ta hi a le? Summang, sangpi, thawnpi, thawngpu mataw, thum mataw. Li. Siadal tawh nga. I biak Topa Pasian in ah lawhcinna teng pia ngiat hen la, a hawhhawhna, a kuankuanna vuang cing kepsak ngiat hen o. Khai le lungdam ei, tuni ciang tua i hun tu ciang kalsuanpih i biak Topa min i phat a, worship te a kipan tuni thungetna lasaknate mimal kim a siam thei mahmah uh ci. Genkhial hawmkhial, paukhial a om leh i biak Topa Pasian in mawhmaina hong pia hen la, a za mimal kim tung panin ah na ngaihsutna panun i biak Topa Pasian in lakkhiatsak ngiat hen o. Khai le tun i siapa sam ding hang a, aman tua kipanin ah nekkhawm dongah a tawpna dongah hun hong la dia thupha piakna dong hi ding a, den ciangin ah i gensa mah bangin ah an nekna om ding. Ahih manin ah hih mun panin ah siapan ama hoihsak in ah tawpna tawh ahi zong ama hoihsak dan in ah nek le dawn a dingin ah zong siapan hong hel le cih siapa hun a tawp dong hun a hap hi nei. Khai guai ding dih nei, khutbetna tawh siapa muak nei guai. Tawmvei na tu kik pak vo le. Lungdam ei, tuni ka mai hih lemin ta maw hih. Hih nong hong koi ka zang zaw tam. Hello, hello. I hunte i ciang kalsuanpih Topan minthanna ngah ta hen. Tuni pen hun thawhkik ni hi mawk ahih tak cianga pulpit committee ten nang man zangin a cih cianga kei hong angtang taka na sang hingin cin na, khat veivei hih dan hun cianna tuni bang nekkhawm program tampi a neih cianga khatvei sunsun kum khata khatvei kikhawmte pawl bang zong interview a nei nuam e maw hun awng hileh. Online a kikhop le in person a kikhop bang kilamdang hiam cih khawng interview a bawl nuam e. En amau bel online pana kikhop nuam zaw a ci zong om. Ahi hang ko nipi ni sima na i ci maw ko ngei guai. Kihazat thei om kei. No ute le no zong sia lo dang kito un cih gen nuam a ngei. Ina a dang hiah siadalte ahi zong, thugenna tuamtuam zong hun pia leng, a kilawm hon khat om mah ta se leh. Hih dan ciang gilkial le a kua kimawhsak lo in hun zangte kimawhsak mawk ahih ciang maw. Hun sawt le hun zangpa hang hi hi mawk ahih cianga. In bang bai zong kei, kuamah dang teci panna lungdam kohna i zonna a kipia tuan lo hi hang cih kigen nuam hang ei maw, a hong tuan lo hi hang cih gen nuam hang. Tuni in kikhawm mimal khat ciat Topan thupha hong pia kim ciat ta hen. Biakinn tung zo lo mimal khat ciat zong phawk mahmah hang. Online panin ah na khitui uh na taksak, a kisap le zong na taksak unla, kikhop cih khawng pen ei ut thu a biakinn a kitung hi lo a, Pasian in ah hong puak tak ciat a kitung pan hi cih Topan hong telsak ta hen. Hai le tutung, 2026 kum thawhkik ni a dingin ah Topa kammal ka teel tam simsim in ah a hiang, tuate lak panin ah mun nih sim ni in ah, a masa in ah Daniel a lian 12 a neu 2na le Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 12 pan 19, tuate nih hehpihna tawh i vekpi in ah dingto in simkhawm leng cih kicial nuam hang ei. Daniel a lian 12 a neu 2na pan pan phot ni maw? Leitunga leivui sunga a ihmu mi tampite lakah pawlkhatte in tawntung nuntakna ah, pawlkhatte in maizumna le a tawntung simmawhna ah khanglo ding uh hi. Kawle laikhak masa a lian 15 a neu 12 pan 19. Tu-in misite lak pan Khazih thokik zo hi, ci-a kong hilh khitsa uh hi napi, bang hangin note pawlkhat in misite thokik lo ding hi, ci na hi uh hiam? Misite thokik lo ding hileh Khazih zong a thokik lo hi ding hi. Khazih thokik lo hileh kote thugen a mawkna hi ding a, note upna zong a mawkna mah ahi ding hi. Hi hi Pasian in Khazih thokiksak zo hi, cih thu kote in teci ka pang uh hi. Misite thokik loin Khazih zong Pasian in thokiksak lo hileh Pasian tehci zuaute ka hi ding uh hi. Misite thokik lo hileh Khazih zong a thokik lo ahi ding hi. Khazih thokik lo hileh na upna uh a mawkna hi ding a, na mawhnate uh sunga om lai na hi ding uh hi. Khazih sunga a ihmu khinsa mite zong a mangthang uh hi ding hi. Hih leitung nuntakna ading bekin Khazih sungah lametna a nei i hih leh mi khempeuh lakah a hehpihhuai pente i hi hi. Lungdam ei, i vekpi in tu kik ni. Tuni-in ah i thulpi dingin ah ka deih bang hiam cih leh Jesu thokik lo hileh cih tua i thulupi hi in cin, a nuai-ah thulu neu nih koihsuk ni in ah, a masa in ah, tuni-in ah Sunday bang hangin ah ei thu um mite pen Sunday ni-in ah kikhawm i hiam cih tua gen nuam hi hang. In Sunday pen ei, hih ei calendar ah, en ni sim tak ciang Monday pen ni khat ni ci mawk e maw en. Tua ciang Tuesday ni, ni nih ni ci, Wednesday pen ni thum ni ci mawk i tak ciang a, Friday bang ni nga ni ci mawk i tak ciang a, Sunday pen kal khat laka ni tawp ni dan a, i calendar a man zong tua dan hi lei tak ciang a, Sunday pen a taktakin ci leng kal khat laka Lai Siangtho i calendar dan ahih leh nipi khat a ni sagih a omte lakah ni masa pen ni tua Sunday hi cih tua. Tua ahih manin ah Sabbath tangah ei Sunday a kikhopna ci hi lo in ah, Sunday pen kal khat lakah ni masa pen ni, Topa Jesu sihna pan a thawhkik ni ahih manin ah ei Sunday ni in ah a kikhawm hi hang cih tua pen i phawk dingin ah thupi ka sa hi. Tua ahih manin ah khat veivei en, Sabbath ni pen, Nipi ni pen Sabbath dan a a kinei hi lo a, Sunday ni pen Topa ni in ah a masa penpen, a thupi penpen mah, ni masa penpi ni mah Topa ni in ah biakpiakna a nei thu um mite hi hi cih tua masa in ah kigen nuam hi hang. Johan a lian 20, a neu 1na ahi zongin ah, Sawltak a lian 20, a neu 7na ahi zongin, Korintu laikhak masa a lian 16, a neu 2na ahi zongin ah, tuate i tak ciangin ah, nipi kal khat ni sagih sunga ni masa pen ni ah, nambat khatna, Johan a lian 20, a neu 1na ah, nekkhawm nek ni ci. Tua ciangin ah, Korintu sungah bang hiam tak ciangin ah, sumpi kaihkhop ni ci maw. Tua ciangin ah, nekkhawm nek ni pen Sawltak a lian 20, a neu 7na hi. Tua bangin ah, nipi khat laka ni sagih a omte laka ni masa pen ni ahi Nipi ni in ah, thu um mi masate in ah biakpiakna na nei, sumpi kaihkhopna na nei, tua ciangin ah nekkhopna na zang ahih manin ah ei zong tua bel a kizang hi a, a taktakin ah Sunday pen the Lord's Day maw, Topa ni hi a kici hi. Tua ei thu um mite in ah pel lo a i theih ding tua a kigen nuam masa hi hang. Tua pen bang hang hiam cih leh tua thu hong gen dih kei ve tun. Siampi Laibu, Leviticus maw, Siampi Laibu a lian 23, a neu 4 pan 14na sung i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Jew-te ngeina ah, Nisan kha maw, amau dingin ah kha masa hi cin, Nisan kha 14 ni panin ah, 15 ni, 14 ni panin ah 21na sung pen Paisan pawi, silngo sawh loh pawi, silngo sawh loh anlum nek pawi ci-in ah, tua bangin ah pawi a neihna sung uah Nisan kha 14 ni pen, bangci a Paisan pawi ni maw. Tua ciangin ah 15 ni pen Sabbath ni tawh kituak ahih tak ciang pen tawlngak ni. Tua ciangin ah Sabbath ni khit ciangin ah Sunday, tua ni khat ni pen bang hi uh a hiam cih tak ciangin ah, an gui teng lak panin ah an lom khat la-in ah tua pen siampite in ah tua pawi a ni ma, tua Sabbath ni khit a ni masa pen ni in ah tua mipite muhna vei-a biakpiakna anpal maw, anpal pawi ci-in ah Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah anpal pawi ci diam, gah masa pawi suak ve maw. Gah masa pawi hi ci-in ah tua ahih manin ah Pasian pen bang tawh kilawm pen a hiam cih tak ciangin ah i nuntakna sungah a hoih pen tawh kilawm Pasian, a thupi pen tawh kilawm Pasian. Tua a hoih penpen i hihna, i hatna, i hoihna, i hatna teng khempeuh i piak dinga kilawm pen Pasian, a tawpna ding hi lo-in ah a patna i koih ding Pasian hi cih tua a kilatna hi ci-in ah, tua Nipi ni kikhopna vai tawh kisai-in ah, tua ciang thawhkik ni pen anpal ni maw, anpal piak ni, tua anpal tawh kisai-in a taktak tua hong tung ding ni 50 khit ciang a tung ding pen Pentecost ei ve maw. Tua bang pen Judah-te ngeina anlak pawi cih banah tua amah i tangthu zui-a Topa Jesu thu tungtawna piang thu tawh tua a kigen masa nuam hi hang. Ina i thulu neu masa pai nuam hi hang. Nambat khatna, Jesu thokik lo hileh bangci ding hiam cih leh Satan nuam mahmah ding hi cih tua thulu masa hi. Piancilna a lian 3 a neu 15na sung i et tak ciangin ah numei suan le gulpi suan pen a kisualto ngekngek dinga, Pasian i hamsiatna ci dih hiam, thupha piakna ci zaw dih hiam, tua thukhentatna um mawk ahih tak cianga numei suan le gulpi suan pen hih ci-a hong om toto hi-in ah, numei suan cih tak ciang Jesu Khrist kawk in ah, tua ciangin ah gulpi suan cih tak ciang Satan a kawk to hi-in ah, tua a kidem toto hi-in hih pen, tua Sia Khampi, Sia Zam Khat Kham i thugenna sung panah ka zak thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, Satan le Pasian pen king maw, chess a kimawl uh hi-in ah, Satan in pen a king khin, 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 khin hi ci. Ahi hang, tuni-in ah hih thawhkikna pen bang dana gen hiam cih tak ciangin ah, Satan in a king kuatte a khin nop teng khin to mengmeng ahi hang, Pasian in a khin hun tung ahih tak cianga Satan khinsa a kawn mengmeng a ne tum mang hi ci e maw. I telsiam dia. Tua in ka cihnopna, hih thawhkik ni pen Pasian in ah Satan sepsa teng, Satan gualzo tawh a kibang a sakna teng khempeuh Jesu Khrist thawhkikna tawh a kingtang teng, Satan i kingtang teng a ne tum a zial tum mana gualzawhna a ngah ni hi ci-in ah na gen hi. Tua pen ka thangah mahmahna ngawmsawn ka hi hi. Tua ahih manin ah cihnopna, Lai Siangtho a taktaka Satan in pen bangzah donga kham hiam, gulpi suan bangzah donga kham hiam cih tak ciang numei suan a pian loh nading. Esther Lai Siangtho sung bang i et tak ciangin ah Naaman, Haman in ah Israel minam bup khawng that ding cih pen tua gulpi suan in numei suan Jesu a pian loh nadinga genocide maw, Judah mi bup thah ding Tua zah donga Satan a kingkot pen tua zah donga na khin ngei e. Ahi hang Pasian mah a tawpna gualzo zaw veve mah inah tuninah Jesu Khrist thawhkikna tawh Satan gualzo a batna teng, Satan lawhcing a kisakna teng khempeuh tua Pasian inah tuninah Jesu Khrist thawhkikna tawh gualzawhna lawhcinna Satan lutang tuatkhapna lakna hi cinah gen nuam hiang. Bangzah donah Satan pen Jesu Khrist thawhkik ding lau mahmah hiam cih tak cianah, Lungdamna Mate a lian 27 a neu 62 pan 66 a i Lai Siangtho a suak thei le kong pia kha hia, tua simbel sim kei nin a thu in gen suk ziau ning nah na can suaksak un la. Topa Jesu hong sih tak cianginah bang thu hong piang hiam cihleh tua siampi liante le Farisaite ahi zongnah tua uliante inah Topa Jesu a up vet lo hangah a thugen zong a up pawlpawl om ahi hang a mi ngiata mudah mawk ahih tak cianga tua Pilat kiangah bang gen hiam cihleh hih mikhempa buluhpa zuaukhempa inah a nuntak lai-inah ni thum ni cianah ka sih zawh ni thum cianah ka thokik ding hi ci mawk ahih maninah a bang bai zon hih pa pen a thokik hiam thokik lo hiam a kitheih nadinginah galkapte hoihtakin cingsak inah han kong deihtakinah suang tawh husak in cinah Pilat kiangah khuan na ngena Pilat in zong tua banah a khuan na pia hi. Lungdamna Mate a lian 28 a neu 11 pan 15na hong tun cianginah nipi khat lakah ni masa pen ni hong tun tak ciang denah a hiah chairman pa, pulpit chairman pan zong sim inah tua tengah bang ci ta Jesu thawhkik pen kuan thei a kuai. Tua han kongkhak a cing, han kong a cing kuaten thei, galkapte lau in puk hi ci mawk ahi ve. Tua bangah a lau tak ciang vua kua kia va gen ei ta, siampi liante kiangah paipah lian e. Na mihing pau thokik takpi lo maw, bang cih ding a cih tak cianga tei le patau kei vo. Sum pia nunginah, nohpeih khang pia nunginah Jesu pen thokik lo hi. Ka ihmut kal unah a nungzuite hong gui hi. Ci leucin no la peng ding. Jesu pen a thokik ahi hang a thawhkik loh lam mite in um ding cih. Tua hi, tua bangin tawh, tua bang tawh Topa Jesu pen dana kawlen tu laikhakna i sim sung bang nangawnah tua dan tawh a pai toto a zuau bulomtang tawh Jesu thokik lo hi cih pen a thei teng miatmin tetti teng inah Jesu thokik lo hi a ci teng pen miatmin tetti teng hi zaw lai hi ve. Tua hi in no bang hi leucin a tua zah aana nei veve, tetti a thupisak mahmah hi a, a gei-a misi luang khat lai-inah Jesu thokik lo hi cinah a luang bang lak lel le zong a taktaka tetti um mahmah ding e maw? Jesu thokik lo hi a cih nop uh leh koi a hiam a luang maw? Tuninah Jesu thokik lo a cite inah Jesu luang hiah thokik lo hi, thokik ding a cipa thokik lo hi cia a luang mipite mai-ah a lah theih loh nungsang pen Jesu thokik lua hi cih i up ding tuninah a kihanthawn nuam hi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Hancingte nuam ngel ve maw guai? A takta tua hancingte pen bangci mawk ei ta, ka ihmut kal uh a tho a nungzuite in gui cisak mawk e maw? A takta tua huna galkapte pen bangzah dawh hiah galkap pawl khat om ih cianga ken cing cinah ihmut laitaka kigu cih limlim pen zoh tiam vet lo e maw? Hong pai inah ko, hong tua ci inah a nungzuite in lui hi ci le phat ihmut kala ka mang sung buang gu hi cih tawh kibang e maw? Ka cihnopna a ihmut limlim uh zong pen Zawmah galkap khat a dia tavuan cih lo sihdan a thuak nading uh e maw? Mawhsakna, mawhna lianpi a thuak nading uh hinah tua bang amau a mawhsak dingten mawhsak loh banah bangci lai ta, sum pia lai mawk ahih ciang nuam mahmah ngel mawk ve maw? Tua dan ahi lo ding Topan thupha pia kim ciat ta hen. Tua inah tuni ka gen nopna inah bang hiam cih tak cianah Jesu thokik lo hi a ci teng pen a thawhkik, a mittang uh tawh a muh, a bil uh tawh a zak, tua tengin pen thokik lo hi a ci zaw hi mawk e maw? Tua inah tuni i nuntakna sungah Jesu bangzah ta thawhkik, bang hanga hih Farisaite, Siampi liante a thu in ah hih galkapte zong hi mai ei. Bang hangin ah a thokik a theih gige uh pen, bang hangin ah Jesu thokik lo hi, bang hangin ah Jesu pen Messiah hi lo hi ci-in ah tuni dongin ah um nai lo mawk hiam cih pen lamdang sa kha ding hi a, ute naute. Tuni-in ah bang hang hiam cih tak ciangin ah hih Jesu pen thokik hi ci mawk uh leh bang ci ding? Amau pen a awza aana neihna teng uh bei ve. Mipite zahtakna zong bei ve. Jesu man zaw ei, no pen no din panmun um nawn kei ei cih ding launa zong hi lelem maw? Tua hi-in ah tuni i nuntakna sungah Pasian thu i neu tung ah i zak hi guai. In tuni-in ah Khristian, Pasian hehpihna tawh Zomite 90% ci ni. I neu tunga pan Khristian innkuan sung pan Jesu thu zong thei hang, Jesu thu zong za zang, um zong um kisa lel mah hang. Ahi hang tuni-in ah na Honpa le na Topa dingin ah na sang takpi na hiam cih pen tuni-in ah hong gen nuam ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Theihna pen upna kici thei lo, theih ding thupi masa pen mah. Ahi hang i theihna in ah i up nai lo ahih manin ah Jesu thawhkik pen a um lo teng pen a thei teng mah hi zawsop mawk e maw? Theihpipi na up loh bang om lai hiam? Tuni-in ah ka theih mai vaw ci-a up loh na sawm pen tuni-in ah Topa'n a thakin ah kipuah thei dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. Jesu a langpan nopna lam vua, tua a thokik a theih gige pen thokik a cih ngamna pen bangzahta Pasian mai-ah dahhuai hiam cih tua a kigen nuam hi hi. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu Khrist na Honpa le na Tanpa dinga na up loh, na san loh nadinga Satan in khaktan cih tak hang khaktan ahi lam tuni-in ah phawkin thei mah veng aw. Tuni-in ah bang hanga um lo ka hiam cih i kipuah phat ding a kisam ham leh tuni-in ah i kipuah phat dingin ah tha a kipia nuam hi hang. Den a i cih mah bangin ah hih Farisaite, siampi liante pen, amau pen mite munah zuau thugen ding, tua ciang a khansa khuante uh tan ding, tua lau ahih mana Jesu thawhkik thei mah napi-in ah a up nop lohna un ah tua hang hi i cih mah bangin ah tun ah, tun ciang mi pawlkhatte Jesu Khrist Honpa le Topa in umin sang leng, piangthak hi leng, tua ka nuntakna hon khat nusia mawk ding ka hih cianga, tua ka sepnop, ka bawlnop hon khat thu-um mi leng ka sep nawn loh ding, ka nutsiat ding hon khat om mawk ahih mana, ci-a tua khantohna a piangsak lo tanzaw sin, tua teng khempeuh kheng lah a tuni-in ah i pianthak ding nawn tua tawh a kikangsak hi leh, tuni-in ah Topa'n tua bang mite Topa'n a thakin hopih ta hen. Topa'n minthanna ngah ta hen. Piangthak leng ut bangbang a gamta thei nawn lo ding, tua ci ding, a kisuakta nawn lo ding, tua hi ding mawk ciang pianthak sang pianthak loh nuam zaw e cih lungtang pen Satan lungdamna hi a, tuni-in ah khatvei na khentatna in ah na nuntak tawntungna dingin ah manpha mahmah hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah Sia Khampi genna mah khat, aman bel mi tung pan a lak kik ei tam bel thei ken, ka ama tung pan a ka zak ahih ciangin maw. In hih Native America te pen bang, hih gamkang tawh kisai in ah amau na siam mahmah hi ci. Europe pan a paite bel gam a kat ciangin, kente gamkang vanglak leh a khakha kang ei maw. Tua bang a kat tak ciangin a thu thei lote pen gam hih pan a kang ahih leh amau pen koi lam a tai hiam cih tak, a gamkatna lam ah hih lam zuanin tai hi ci, gamkatna ding lam. Ahi hang hih Native America te pen amau gam a kat tak ciangin ah hih lam zuan lo in ah a kat khit lam a khawl hi um hi ci mawk e maw. Tua in i nuntakna sungah, tapidaw nuntakna i cih pen Jesu Khrist in hong sepsak lai ding zong thupi mah. Jesu Khrist in ah eite den ah hong zawhsaksa, hong sepsaksa tungah a kinga e maw. Tua hi zaw hi ei. Tun ah Jesu Khrist thawhkikna in ah note din kong sepsakna sungah um zaw un. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua hi leh na tawl uh dam ding a, tua in ah note din ah suahtakna hong pia zaw ding hi cih tuni-in ah a thakin ah tha a kipia nuam hi hang. Tua hi-in ah Naaman, den a i cih mah bangin ah Naaman miphakpa bang e, Elijah, Elisha mate, aina Gehazi pu maw. Tua kia phak natna a dam nadingin ah Jordan gun ah sagih vei va kipap in ci ve. Tua Jordan gun ah sagih vei ka kipap sangin ah, Syria gamah gun hoih tampi um zaw hi, tua tengah bang hang hong sawl lo hiam ci a hansuah laitakin ah, hih Kumpite nihna a lian 5 a neu 10 pan 14na, 13 le 14na kikal sim leng, ka pa aw ci a nungzuite khat in, kamsangpa in na lianpi khat hih dingin hong sawl hileh zong hih ding hi lo na hi hiam? Pasian mipa gen bangin Jordan gun sungah sagih vei kidiah in, kidiah in dam le, kidiah i zawh lecin dam, tua baih zaw hi lo hiam ci-in ah gen hi. Tua ahih man tu pen hih pen bangin gen nuam ka hiam cih leh, hotkhiatna ngah nading pen Jordan gun sungah khatvei kipap sangah baih zaw hi zen ei guai. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist hong sepsakna sana tungtawnah a kinga hi liuleu mawk ahih tak ciangah khatvei kisil sangah hotkhiatna ngah nading a baih zaw dah tua zah dongah Topa in bawlsak hi zen ve aw. Topa tungah lungdamna khutbetna pia ding hi hang. Tua ahih manah hotkhiatna ngah nading pen Jesu hong sepsakna tungtawnah kinga hi i cih mah bangin ah, tua Jesu in ah bangzah ta hong sepsak hang, hong sepsak khit hang, nang na khentat kei leh nang adingin ah metna om lo ahih manin, tuni-in ah nang i khentat nop lohna lel tawh, nang i pengthak, piangthak leng tua teng hih kha nawn lo ding cih ngaihsutna lel tawh hell na zuat ding pen Jesu in phal vet lo ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni nuntakna sungah nang hangin ah, denai cih mah banah Satan, Jesu Khrist thokik lo hileh Satan nuam mahmah ding hi i cih mah banah, tuni-in ah nang pianthak loh pen Jesu thawhkikna na up loh, na san loh, hong hotkhiatna lungdamna thu na san lohna pen Jesu dahna hi a, Satan nuam mahmahna ahih lam zong tuni-in ah i phawk ding thupi ka sa hi. Bang gen ngei ka hiam cih leh, i minam bupa, i pu i pa tawh, i khanglai ding tawh hell khuk sungah a lom a tangah hong khiat sawm, tua Satan i deihna a zui haihai ding a i kipiakza haina val om lo hi ci-in ah tua a kigen nuam i hi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Thulu khat hi pan ei guai. In, na gil uh a kiau leng ham pian un la maw. Thulu nihna, thulu khatna pen bang hi ta? A thulupi pen Jesu thokik lo hileh, a thulu neu bang hi ta? Satan bangci ding? Nuam mahmah ding hi. Thulu nihna, Jesu Khrist thokik lo hileh Christianity, Christian ahih kei leh pawlpi om lo ding hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hih tengah i tut lellanna a taktak Jesu thokik lo hileh tuni-in ah hih tengah i tut nading a thu a la mahmah om lo ei ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, leitungah Topa Jesu hun lai mahmah in zong misi a thawhkiksak um ei ve maw? Lazarus te khawng a si khinsa tho. A hiang tua a site pen bangci ta, a thawhkik hangin a bangci veve ding, si kik veve ding. A hiang Topa Jesu pen sihna pan a thawhkikna in ah bang dinga thokik ei ta guai, a nungta tawntung dingin ah thokik hi ci-in ah i gensa ahi hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu pen a thawhkik khit tak ciang vantung a kahpah vingveng hi lo ei ve maw? Bang, leitungah Jesu Khrist a thawh khit kik khit, sihna pan a thawhkik khit zawh, leitungah ni bangzah sung om lai hiam cih leh, Sawltak a lian 1 a neu 3na sungah leitungah ni 40 sung om lai hi. Tua pen nial theih loh maw? Jesu Khrist a thawhkik khit zawh mihing, sihna pan a thawhkik khit zawh leitungah ni 40 sung a nungzuite tawh mun tuamtuam a kilak kawikawina ni 40 sung leitungah om lai hi ci-in ah kigen nuam hi hang. Tua ciangin ah vantung a kah ciangin zong a mangthang ziau hi lo ei ve. Sawltak a lian 1 a neu 9 panin ah 12 sung i et tak ciangin ah nungzuite tawh lungkim taka tanluan mual Olive mual ah va kikhai in ah, hoih taka kam kivaikham nungzuite muh tangpih ma vantungah a kahto i Topa Jesu ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Jesu thokik in ah a nungta tawntung ding a thokik in ah tuni in dongin ah hing lai in ah Pa i ziat lamah om in ah eite dingin ah tuni dongin ah siampi lianpen hong sepsak theihna thokik in ah nungta ahih man ahi hi ci-in ah a kigen nuam ahi hi. A thawhkik khit zawh i et nop leh Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 3na pan 8na sungah mi tampi tak kiangah kilang ei ve. Nungzuite mi 500 maw kiang ahi zongin ah, tua ciang James kiangah, kua kiangah, Paul in ah mihing pian ngei-ah a piang ahi lo, kei kiang nangawn ah i Topa a hing tangin kilang hi ci-in ah Paul mahmah in zong na na gen hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah, tua hi leh bang hangin ah Jesu Khrist sihna panin ah thokik a hiam cih tawh kisai in ah a neu nono in ah ngensuk mengmeng dih hing. Jesu Khazih a thawhkikna hang pen nambat khatna Pasian Tapa ahihna a kipulakna ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua pen a Lai Siangtho mun i et nop leh Rom a lian 1 a neu 4na ah om hi. Rom a lian 1 a neu 4na sungah Jesu Khrist a thawhkikna pen Pasian Tapa takpi ka hi ci-a a kipulakna ahi hi ci-in ah kigen hi. In, Pa Pasian in ah Jesu Khrist pen, amah pen ka it ka Tapa pa ahi, ka Tapa hi, a thu na mang un ci-in ah mipite mai-ah ahi zongin ah, kilakna mualtung ahi zongin ah, tua ciang Topa Jesu a thugenna mun khat ahi zongin ah, thumvei maw, Pa Pasian mahmah in ah ama Tapa in ah thumvei a na pulak khit ciangin ah, tua Pa Pasian, vantungah Pa Pasian thumvei mipi mai-ah a pulak pa pen keimah Jesu Khrist Pasian Tapa ka hi ci-in ah a kipsakna in ah Jesu Khrist sihna pan thokik hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah Rom a lian 4 a neu 25 ahi zongin ah, Korin laikhak masa a lian 15 a neu 17na pan ahi zongin ah, tuate i et tak ciangin ah eite in ah mawhmaina i ngah nading le diktansakna i ngah theih nadingin ah Jesu Khrist kithokiksak hi ci-in ah Lai Siangtho sungah na na kigen hi. Tua ciang bang hangin ah Jesu Khrist thokik tektek se hiam cih tak ciangin ah, Late nambat 16, tang 10na ahi zongin ah, Sawltak a lian 13 a neu 32 pan 37na i et tak ciangin ah, Lai Siangtho gen a tangtun theih nadingin ah Jesu Khrist sihna zo in ah a thokik hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua bang hangin ah tho masa lai, thokik hiam i cih tak ciangin ah, sihna tunga gualzopa, sihna tunga gualzopa ahihna a lahna in ah Jesu Khrist thokik hi ci-in ah a gen nuam i hi hi. Korintu laikhak masa a lian 15, a neu 55 pan 57na pen koi pana kila hiam cih leh, Isaiah a lian 25 a neu 8na le Hosea a lian 13 a neu 14na pan ah a kila ahi hi. Tua ciangin ah, den a i cih mah bangin ah, Jesu Khrist pen bang hangin ah hong thokik hiam cih tak ciangin ah, gah masa hi ci ei ve. Den ah, tuni, Nipi ni, Paisan pawi, Sabbath, Sabbath khit ciang, nipi khat lakah ni masa pen ni, anpal pawi, tua ni gah masa pawi ni pen, tua ni pen, Topa Jesu thawhkikna ahihna, Jesu Khrist pen misite lakah a nungta tawntung dinga a thokik masa pen gah masa ahihna lahna in zong tua Jesu Khrist hong thokik ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist thokik ahih manin ah amah a um, Jesu Khrist Honpa le Topa um khempeuh zong pen gah masa cih tak ciangin ah, gah masa pen bang hangin ah siam pen a biakpiakna nei hiam cih leh, tua lo lai-ah an kung khempeuh zong pen ni khat ni tak ciang kila ding hi, hih an gui mah bangin ah kila ding hi cih limlahna tawh, tuni in ah eite zong pen Jesu Khrist a thawhkik mah bangin ah pel loin thokik ding cih hong hilh nopna in ah Jesu Khrist pen thokik ta kei leh zong a vangliatna kiam kenteh, thawhkikna a hangin ah, tua hangin ah thokik hi ci-in ah a kigen nuam i hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. I Lai Siangtho simna Korintu laikhak masa a lian 15 pan, a lian 15 a neu 12 pan i ngensuk ziauziau ni, i ngensuk ziauziau ni in ah, Jesu Khrist thokik lo hileh lungdamna thu le upna, i upnate a mawkna hi ding ci. Leitungah a sepna khempeuh, leitungah mi a bang hong pianna, singlamteh tungah a sihna, leitungah a ministry khempeuh zong pen Jesu Khrist tua pen a mawkna hi ding hi ci. Tua ciangin ah Korintu laikhak masa a lian 15 a neu 15 na, Jesu thokik lo hileh Paul le eite mi siangthote teci panna pen a mawkna hi ding hi ci. Tua ciangin ah a neu 17na, Jesu thokik lo hileh i mawhna mai lo ding hi mawk ei ve. Tua ciangin ah a neu 18na sungah Jesu thokik lo hileh a sisate mangthang ding hi ci. Tua i upna pen maw, tu-in ah Pharisee, hih Judahte zong nam nih a kikhen ei ve. Pharisee-te bang thawhkikna um om, yang Sadducee-te bangin ah thawhkikna um lo ve. Tua hi in, tu laitak mah zong tapidaw min pua pawlkhat ten zong pen i sih khit ciangin ah i kha pen a mangthang cip ding hi cih pen, tua upna pen Khristian upna hi lo hi ci-in ah a kigen nuam hi hi. I sih khit ciangin ah i kha pen mangthang vet lo ding hi cih tua a kigen nuam hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah Jesu Khrist thokik lo hileh leitung a ding bek lametna a nei thei bek i hih manin ah mi hamsia pente hi ding hi ci mawk ei ve. Tua ahih manin ah thu um mite pen i hamphatna pen ah leitungah i nopsak penna hi ci lo ei ve. Leitungah mihau pen, mipil pen, mihau, mihat pen i suahna in ah i hamphatna pen hi zong ci lo. Mizawng pen i hihna in ah, mipil lo pen i hihna, i hamsiatna pen hi zong ci lo. Tu-in ah Jesu Khrist a thokik lo hi zenzen leh ei thu um mite pen leitungah mi hamsia pen, mi hamsia pente hi ding hi hang ci mawk ei ve. Tua ahih manin ah Jesu Khrist thokik ahih manin ah bangci eite pen leitungah mi hampha pente hi hi mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. Jesu thokik ahih manin ah mi hampha penpen ka hi ing ci ding cin ual hehpihna tawh. Jesu Khrist thokik ahih manin mi hampha penpen ka hi hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. I Lai Siangtho simna Daniel sungah lut kik ni. Misi khempeuh thokik ding ci mate. Pawlkhatte pen bangci, tawntung nopsakna ah a lut dingin ah thokik ding hi ci. Ahi na pawlkhatte pen bangci ding, tawntung maizumna ah hun a zang dingin ah bangci, thokik ding hi ci mawk ei ve. Hebru a lian 9 a neu 27na sungah bang gen? Mi khempeuh si ding uh a, khatvei teitei si ding uh a, ahi a sih khit ciangin ah bangci, thukhenna thuak pelmawh ding uh hi ci. Thawhkikna a huampi in ah nam nih gen ziau ni in ah, thu um mite thawhkikna le thu um lo mite thawhkikna na um ei ve. Tua in ah thu um mite a thawhkik tak ciangin ah Topa Jesu thawhkik mah banga rapture ma-a a si khinte ahih leh hankhuk sung pan thokik ding. Tua a si nai lote ahih leh hingtanga, vantungah sihkul, pumpi sihkul lo a, pumpi kikhel dingin ah leng ding. Tua pen ei upna hi maw. Tua thu um mite, tuate pen thaman sang dinga zong a kikahtawi hi ve. Ahi hang tuate thu um mite nangawn pen Korintu laikhak masa a lian 5 a neu 10na sung na en leu cin, amaute gamtatna tawh kizui in thukhenna thuak ding hi ci mawk ahi ve. In, hih pen thukhenna cih tak ciangin ah taya upadi zum dana tua dana bang khat hi kei in ah, bema seat kici maw. Bema seat tutna, tua thukhen ding pa tutna pen bema ci-in ah, BEMA ci-in ah, tua pen pawi khawng a kibawl tak cianga, keten bawlung kisui maw, tua letsong khawng a piak ding cianga tua a kibawl tutna, letsong dingte i tutna suak ve maw, tua dan gennopna hi ci. In tua in ah thu um mite thukhen ding pen ahih leh i sep sunsun, Topa min tawh i sep sunsun, a hoih sunsun pen tua i sepna zui-a thaman ngah ding ci mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Ahi hang hih pen piangthak khin napi-a pumpi amah le amah sih khit ciang thukhenna om ding ci. Vantungah thukhenna om le thu um mi khat vantungah thukhenna a thuak tak ciang, Bang hangin ah nang pen genteh kum 70 nungta ding a, ken kong koih hi mah napi, nang pumpi na kep lah nangin ah bang hangin ah kum 40 bek nungta hiam cih pen Topa in dong lo, dong ken teh cih thei om lo hi maw, ute naute. A telsiam dingin Topa in thupha hong pia ta hen. I nuntakna pen i si hun ding zong Topa in a tatmat hun ciang om mah. Ahi hang Topa i hong tatmatsak hun i nuntak ding pen ei lam pana Topa tungah zong thu i nget ding. Pumpi sungah zong, pumpi a sisak thei tuate i zat loh ding zong pen tua pen Topa deihna hi mawk ahi ve. Tua hi tak ciangin sih khit ciangin ah thukhenna om ding a cih tak ciang, pawlkhatte in si peuh leng a man ding hi lel lo hiam cih lungtang nei ahih manin ah mi tampi tak suicide mawk e. Man vet lo. Thukhenna om ding, Pasian mai i tun zenzen lo, piangthak pipi a, ei lungsim puaklahna lel tawh, ka nuntak hang bangmah manna zong nei nawn kei cihna tawh nuntak ding zah, nuntak loh nading zah, an nek loh, tui dawn loh, lawh lianga ei pumpi bawlsiatna zong pen Pasian paktat nam hi lo hi. Topa in telsiamsak ta hen. Tua ahih man vantungah nang Pasian dong leh nang na pumpi na ki-uk lah mana a si bang hi lel lo na hi a, ci-in ah thudotna khat ngom leh Topa mai-ah i maimial ding hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah ute naute, i sih khit nak leh vantung kitung ziau a na khempeuh a manpah sa kha kei ni cih tuni-in ah Topa mai-ah a kicial nuam hi hang. Vantung le vantung zong tun thadah ngel ve cih lamah bel na la peuhmah kei unla. Ahi hang vantung tun thadah ding cih peuhmah bel om ken maw. Inah, tunah hih lakah bel a piangthak taktak lo bel om sam kei inah, a piangthak taktak lote thawhkik ding pen da, baita, thukhenna a lian, tokhom kang thukhenna. Tua ei, tua thukhenna mai-ah ei thu-um mite pen i din nading thu om lo maw? In thugen pawlkhatte inah ei a lian tokhom kang mai-ah ei thu-um mite khawng a ding dan diang kigen khak leh tua pen Lai Siangtho hilhna hi lo cih tua zong kigen nuam a ngei. Tua a lian tokhom kang mai-ah thukhenna a thuak dingte pen a suah zawh leitung piancil a kipan a piangthak ngei nai, a piangthak ngei lo mi khempeuh a sihna panah hong thokik dinah amau mawhna tawh kizui a upadi pohmah degree a kithiah dinga tua thukhenna maw, taya upadi zum dana a thukhen mangpa taya tu cipa inah pitdan thiah nadinga tua thukhenna hi ta e maw? Tua thukhenna a tawpna inah amau i mawhna tawh kizui a nang hell sungah na mawhna leitungah tua zah mawhna nei na hih manah ci amau mawhna tawh kizui inah degree a kithiah ding ahi hi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah tuni inah pel lo inah si tek ding hi a ngei guai. I sih khit cianah vantung i tunga hell i tung ding ahi zonah thukhenna a tuak dingte i hi hi. Tua ahih man tuni i nuntakna sungah pawlkhatte tawntung nopna, dena Daniel sungah i sim mah bang pawlkhatte tawntung nopna, pawlkhatte tawntung gawtna, maizumna thuak ding ci. Tua ahih man tuni i neu tungah kipan Khristian hi a ngei. Tuni inah Pasian thu zong zaza ngei. Farisaite, siampite banga zakna tawh, theihna tawh a lungkim hi lo inah tuni nuntakna sungah Jesu Khrist thawhkikna hanga a kingah thei hamphatna khempeuh a ngah ngiat dinah pawlpi sunga um mimal kim a neu pen pan a lian pen dong Topan a thakinah thupha hong pia kim ciat ta hen. Tua ahih manin bang hanginah Jesu Khrist thokik lo hileh Khristian um lo ding ahi hiam? Khristian um lo ding hi, bang hang ci thei hiam cih tak cianah pawlpi cih pen a lutang Khazih hinah, Khazih pen, pawlpi pen Khazih i pumpi ahih maninah tuninah, i nuntak i biak Khristian suahna hanginah Khristian biakna lutna tawh a pawlpi suahna tawh vantung gam tunna hi peuhmah lo a, tuninah a lutang ahi Jesu Khrist i khut le khe keng, Jesu Khrist pumpi i suahsak, i suahtak ciang bekinah vantung tun theihna a kingah thei pan hi cinah tuni Topa kammal tua teng tawh tha a kipia a kihanthawn hi ding hi hang. I zakna, i genna tungtawn ah mimal kim Topa na thakin ah hopih hen la, tu-in ah i sih ciangin ah, vantung i tun ciangin ah Topa in ah Bema seat mai-ah a um kim dingin Topa in thupha hong pia hen la, tua munah a pha, a dik, a citak ka nasempa, ka nasemnu ci-in ah mi tampi takte in ah hong lungdampih ahi dingin ah, thukhenna i thuak ciang maimialna om lo a, vantungah tuni-in ah mite pahtawina a ngah ahi thei dingin ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hong piang lai ding i tu i tate tuni-in ah tawntung sihna, tawntung maimialna tawh a kipelh thei dingin ah tuni-in ah thu ngen tangtang ni-in ah, a tung khinsa i pu i pate mah tawh i pusawnte khawng i minam sungah en ni ci leng, tuate khempeuh hell khuk om ding maw kei ve. Tua ahih manin i khangthakte adingin zong Topa in ah hih thawhkikna, i vangliatna, i nuntakna sungah mun lak ngiat nadingin ah tha a kipia nuam hi hang. In ah upate hehpihna tawh tuni nekkhawm vaipuak laksak ding teng hehpihna tawh a mai-ah hong pai un la, ken thungetna hong nei ning in ah, tua ciangin ah nekkhawm sunga sak ding Topa min phatna la, kam a gen zawh hi lo cih Topa min phatna tua nei khawm ding hi hang. Hehpihna tawh hong pai vua le guai. Ken thungetna hong nei pah ning maw. Itna hehpihna tawh kidim kong biak uh Topa, tuni-in ah nong itna hangin ah lungdam ung. Topa Pasian aw, Satan dahna ko lungdamna nong suahsak manin ah lungdam ung. Nang nuamna, ko nuamna ahih manin ah lungdam ung. Tuni-in ah Topa Pasian aw, leitungah mi hampha pen dingin ah kote in thupha nong piak manin ah lungdam ung. Na sisan hangin ah ka ngah uh hamphatna, na pumpi ah na thuakna hangin ah ka ngah uh hamphatna, na thawhkikna hangin ah ka ngah uh hamphatnate tuni-in ah a thakin phawksakin, tuni-in ah ka tawntung mun ding uh tuni-in ah ka nuntakna sung uah mitsuan in ah, tuni-in Topa ka nuntakna sung uah hih khomun le lenggah tuite ka zat uh ciangin ah, hih sisan, hih pumpi hangin ah ka ngah uh hamphatnate phawk takpi in, ka nuntak vantung ka tun dong uh nisimin nisimin a siangtho zaw semsem, nang tawh kinai zaw semsem nuntakna a nei thei dingin ah na tate thupha nong piak kim ding lunggulhin sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu ngen na khut sungah apin lungdam takin ka zangkhawm ding uh Topa Pasian aw. Amen. lungdamna, ama hong lam pen ka Pa, ka ma gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keima hong itna ka ma gen zo hi lo. Lungdam ei leh, nekkhawm hawmsak upate Topan thupha hong piaksak ta hen. Upaten nekkhawm hawm laitakin ah a ngah kha lo pak khawng i om leh hehpihna tawh no le no hong kipulak un cih Topa min tawh a kizasak hi hang ei guai. Ngah kim tek hia? Ai ve, nuam hang ei leh, i ngah kim leh nuam hang in ah. Hia moh pen a nuai lam a maw, a kang liklek pen hi ei, tua hawk khiatsan ah na na koih un cih kigen nuam hang ei. I Topa Jesu a kilehhek ding nitakin ah a nungzuite tawh tukhawmna an lum lai-in ah Pa Pasian tungah lungdam a koh khit ciangin ah balnena, hih in ah note adingin hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nading un ah na ne un a cih mah bangin ah i Topa i phawkna in ah lungsim kiamna tawh zangkhawm ding hi hang. Lenggahzute i nek theih nadingin ah a baihsa-in ah koih tek ding hi hang. An a nek khit uh ciangin ah hai zong la a, hih hai sunga um lenggahzu in ah keima sisan tawh kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simin ah kei na hong phawk nading un ah na dawn un a cih mah bangin ah i Topa i phawkna in ah lungdam takin ah ki-apna tawh dawnin zangkhawm ding hi hang. I vekpi in dingto ni in ah, ken lungdam kohna thungetna nei ning in ah, tua khit ciangin ah Nuam ung Jesu cih Topa min phatna nei-in thupha piakna tawh tuni biakpiakna hun a mansak hi ding hi hang. Thungetna nei ning. Itna hehpihna tawh kidim kong biak vanglian Pasian aw, nong it takpina, na kampi bek tawh ahi het lohna, tuni in ah leitungah na sepna khempeuh zong a mawkna ahih lohna, Topa, ka up theih, ka muan theih, ka phawk theih nading un ah, leitungah mi hampha pente ka suah nading uh ahi zongin ah, tawntung a lungmuanna, khamuanna ka neih theih nading uh ahi zongin ah, Jesu Khrist sihna pan ah thawhkik ni ci-in ah hun nuam nong zatsakna sungah hong kihel thei mimal khat ciat nangmah in ah Topa thupha hong piaksak ta in. Ko i lungsim khentatna lel tawh tuni in ah ka nuntakna uh Topa, Satan in ah a zang, a kizang dingin ah ka kiphal nawn kei uh hi. Ka lungsim khentatna uh tawh nangma mi ding, nangma deihna a zui dingin ah khentat thei dingin ah na tate khentatna thupha hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuam in, lamlak in, makaih in, tonpih in. Hih sunga om mite bek hi lo in ah, hong khang lai ding tu le tate a zong, tu in ah leitungah mi siangthote na lak ni dongin, hih pawlpi kip in, hih pawlpi in ah Topa Pasian aw, hih pawlpi sung pan in ah thu um mi kitatsat lo in ah, Topa a om nadingin nangmah in ah thupha hong pia ta in. Nong itna kicing lungdam mahmah ung. Tuni in ah ka sak uh la khempeuh, ka zak uh thu khempeuh, na kammalte, ka thungetnate uh hangin ah, nong itna a tel semsemna uh, nangmah kong it semsemna uh, kong muan semsemna uh hong hisak ngiat ta in. Nangma sungah lametna thak ka neihna hong sak ta in. Den ciangin zong Topa Pasian, hih lai mun panah, hih lai munah kha an nuamtakinah nong neksak khit cianginah pawlpi tanute inah itna deihsakna tawh a lim penah a huante uh hi. An le tui zong ne ding ka hih manah lungdam mahmah ung. Hihte zong nangma hang vive mah hi ei Topa. Lungdam mahmah ung. Tuni-inah pawlpi mi ka nek uh ciangin zong nangma itna nidangah ankuang bang loinah maisak zawh lote maisak zawhna, nangmah Topa Pasian, nangma hoihna tampi a ka muhna uh, ka pumpi ka kha uh a damna in a ding zong thupha hong pia ta in. Nong itna kicing hi ci-in lungdam thu kong ko uh hi Topa aw. Nuam ung Jesu, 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 nuam ung Jesu. Nuam ung Jesu, nuam ung Jesu. Halleluiah. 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 Tuni-inah hih lai munah biakinn sungah pumpi mahmah tongtungin biakpiakna nei-inah a min phatin neihsa tawh biakpiakna, lungsim kha tawh biakpiakna hong nei a it a tanu a tapa khempeuh tungah ahi zonginah pumpi tongtung zo lo hi mah ta se leh online paninah amaute i theihna banga mun tuamtuam pana eite tawh kikhawm pawlpi mi mimal khat ciat mun tuamtuamah mimal kim ciat tungah i Pa Pasian itna thupha, Tapa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna, tonpihna thupha khempeuh inah tu le tawntungin ngomden paisuak tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.